Kua mukua te hāmene patu tangata i ūhia rā ki runga i tērā o ngā toki rīki o mua ki a Tāwera Nikau. Nō te rā nei te kōti i whakaae ai kia ū kuia. I hua ake te hāmene nei i tērā tau, i te toronga o te ringa o Nikau ki te kapo i te kakī o tana tamāhine i a rāua e tohetohe ana. He hiahia hoki nō Nikau ki te wawao ake i a ia. Nō reira āe rānei, nā tana rongonuitanga i hāmenetia ai a Nikau e ngā pirihimana. He whakapae kua roa e here ana i ngā ringa o Tāwera Nikau. My concern is always when someone is a personality in the public arena, often they are to some degree singled out. E ū ana hoki ngā whakaaro o Tāwera ki ērā o tana rōia. If this was the ordinary person that it happened in the street, we see things happen all the time and it doesn't get go to court in terms of stages because of my profile. He tohe i tīmata i runga i te Tiriti o Rāhui Pōkeka i te marama o Pepuere o te tau kua pahure i waenga i a Tāwera me tana tamāhine a Heaven Lee me tētehi atu o te whānau. She was in a very fragile state and in an aggressive state. All he had done is simply hold his hand out and push her away. Bigger picture is was the safety and the well-being of my grandchildren. Ahakoa kāhore a Tāwera me tana rōia i hiahia ki te whakamārama i te take o tērā whakatau, ko te mutunga mai o tēnei whiuwhiu kupu ko te whare herehere o Rāhui Pōkeka. Oh, I'm very happy that it's all over. Very disappointed that it got to the stage. I didn't want Mr Nikau to have to go through this awful experience he's been through, and it's not helped the family situation. One of the things that I was really conscious of was about making sure that my grandchildren were safe and in a safe environment. Ahakoa he aha ngā raru i tau mai ki waenga i te pāpā me tana tamāhine, kotahi tonu te huarahi haere whakamua. I'm 100% fine in what I did in terms of making sure that those kids were safe. Nā te hiahia ki te manaaki i ana mokopuna i raru ai a Nīkau. Hei tāna kei te aro hoki ia ki te manaaki i tana tamāhine. I'm looking forward to building that relationship with my daughter and possibly moving on. As you say, time heals. Kua horoia e te Kōti ngā hara. Kei a Nīkau rāua ko Heaven Lee te kaha ki te muru i ngā hara i waenga i a rāua anō. Raiha Johns, Te Karere.